Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 4. Gaqirnav nae Aqbeqlav-anr diqsaef-euq. Khoerngae, Aqdaq aqyawf-euq miqzaq Erbav naeq-aer jawrtaf-awr, Erbav aqnyir piler-awr nae Gaqirnav-anr ciq-euq mae. Khoerngae, aqyawf aer-eu, Ngar Yaghoe Miqyaer baqdanae zaqyo aqli tiq ghaq ya ciq-euq ma. Khoernar, Erbav zaq tiq ghaq par ciq-euq mae. Khoer-aq, Gaqirnav-euq aqnyir Aqbeqlav mae. Aqbeqlav-aq, yawr bo-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, Gaqirnav-aq, yar mr dzaq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aryamq tiqkhaeq kar-ir-awr, tiqnan keuvlar ngae, Gaqirnav mirtsaq-anr nae mrza sharza-euq arsiq arluv, Yaghoe Miqyaer-anr lawr-eu jeq yurlaf-euq mae. Aqbeqlav khawf, aqyawf-euq yawrmaf-euq lafkhoer-euq yawr tiq ma nae ghawbae bae-euq yawrzaq tiq mawr hawr-eu yawr-euq shaqtsur yurlaf-euq mae. Khoerngae, Yaghoe Miqyaer Aqbeqlav hawr-eu aqyawf-euq lawr-eu jeq-anr hageuf naeq-euq mae. Aerkhawf, Gaqirnav hawr-eu aqyawf nae lawrnaeq-eu jeq-anr maqhageuf naeq-a. Khoermirnae, Gaqirnav nuima paer duidui lar-awr, myavpyawq parlar-euq mae. Khoermirnae, Yaghoe Miqyaer Gaqirnav-anr aernaeq-eu, Nawr aqjeq ghae-eu nuima paer-eu le? Nawq-euq myavpyawq aqjeq mirnae parlar-euq la? Nawq nae mr-euq yawmuiq lawnmr-aq, maqhageuf naeq-aer ghae taef-a lor. Aerkhawf, nawq nae mr-euq maqmuiq nar-aq, iqbax-aq, larghov-eu ghaqkhaeq-anr awzaq-awr lofluf-eu mae. Iqbax nawq-anr nuikhanr javluf-eu mae. Aerkhawf, nawr iqbax-anr yadeuv ghaq-euq mae. Khoerngae, Gaqirnav aqyawf-euq aqnyir Aqbeqlav-anr dawq ngaeqcawq-awr, aqyawfnyaf daeyar-anr jawrluf ngae, Gaqirnav tsawqtur-awr, aqyawf-euq aqnyir Aqbeqlav-anr diqsaef-euq mae. Khoernar-aq, Yaghoe Miqyaer Gaqirnav-anr narhaq-eu, Nawq-euq aqnyir Aqbeqlav aqgeu gar jawr-eu la? Khoerngae, Gaqirnav aerkhof-eu, Ngar maqsiq. Ngar ngaq-euq aqnyir-anr haw-eu tsawrhaq nga lor. Khoerngae, Miqyaer heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr aqjeq mr-euq le teu? Nawqnyir-euq shiq-eu tersar, mirtsaq-euq dawqdan nae ngaq-anr gurgaq laf luf-eu mae. Khoermirnae, nymq-mr nawr mirtsaq heu-anr nae yaqkhaer yaq-eu gar yadaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, mirtsaq khaqmae mr nga lar-awr, nawq-euq aqlaf-anr nae nawqnyir-euq shiq shuvdawr-euq mae. Nawr mirtsaq-anr kadzaq kardawr khawf, mirtsaq heu nawq-euq gharduq maqpar bawle zale mae. Nawr-aq, mirtsaq-euq khoertav doedoe ghagha-aer yacan-eu uqtaf, caevzaf caevzaf-aer yashaq taef-a. Khoerngae, Gaqirnav Yaghoe Miqyaer-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngaq-anr darnaeq laf-euq heu-aq, ngar maqdaq coer-eu gar keuvni darnaeq laf-euq nya. Haeq, iqnan nawr ngaq-anr mirtsaq heu tsanr nae taedzae naeqlaf-awr, ngar nawq-euq myavpyawq maqpar yamawr-eu ngar-a. Ngar mirtsaq-euq khoertav tiqgar sair tiqgar doedoe ghagha-aer yacan-eu uqtaf, caevzaf caevzaf-aer shaqluf ngae, ngaq-anr kharpuq kharmawr-euq tsawrhaq deuq ngaq-anr saeflar taef-a. Khoerngae, Yaghoe Miqyaer Gaqirnav-anr aernaeq-eu, Gaqirnav-anr khar saef-eu tsawrhaq-aq, shifmyav byanni janrkhof naeq-eu gar yadaq taef-a. Khoernar-aq, aqcawq Gaqirnav-anr tanqpuq khawf, aqyawf-anr maqya saef paq-aer, Yaghoe Miqyaer nae Gaqirnav-anr tsaqtsov mrnaeq taq-euq mae. Khoernar-aq, Gaqirnav Yaghoe Miqyaer-euq maeqshi nae dov-ir-awr, Eqdeq-eu nanrma dovkhaeq paw jav-eu Nordav mirkhanq-anr jawr-ir-euq mae. Gaqirnav-euq zaqdeuq uvdeuq. Khoernar-aq, Gaqirnav aqyawf-euq miqzaq naeq-aer jawrtaf ngae, aqyawf-euq miqzaq aqnyir piler-awr, Ernov-anr ciq-euq mae. Gaqirnav meuq tiq meuq teq-awr, meuq khoermeuq-anr aqyawf-euq zaqyo-euq tsawrmyanr lof-aer Ernov laer myanrnaeq-euq mae. Ernov or nae Irlav, Irlav or nae Meqhuryeqlar, Meqhuryeqlar or nae Meqtursheqlar, Meqtursheqlar or nae Laqmaer daefle-euq mae. Khoerngae, Laqmaer miqzaq nyiq ghaq sheuq-euq mae. Yawbae ghaq-euq tsawrmyanr-aq, Aqdar laer kur-awr, nyiq ghaq tiq ghaq-euq tsawrmyanr-aq, Zirlanq laer kur-eu mae. Aqdar Jaqbaqlar ciq-euq mae. Jaqbaqlar-aq, saeqghawv ghawv-awr jawr-eu jeqzaq khar cu dzaq-eu tsawrhaq deuq-euq aqda yawdzanr ghaq mae. Jaqbaqlar-euq aqnyir-euq tsawrmyanr-aq, Jurbaqlar laer mae. Jurbaqlar-aq, deur mqcuq diq-awr, bawqlaw baw-eu kharngeur-eu jeq nya-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu aqda yawdzanr ghaq mae. Zirlanq ghaq-euq o nae-aq, Turbaqlar Gaqirnav jawrle-euq mae. Aqyawf-aq, guiqshuir hawr-eu shmr nae keuka kharngeur-eu jeq taev nya-eu bajiq pyeuf-eu mae. Turbaqlar Gaqirnav-euq dmrma-aq, Naqaqmaq mae. Khoerngae, Laqmaer aqyawf-euq miqzaq nyiq ghaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqda hawr-eu Zirlanq-or, nawnyaf ngaq-euq tersar-anr narhaq sher. Laqmaer-euq miqzaq-or, ngar ngaeq-eu gar naqbawr yawmuiq-aer ciqkhmr-awr narhaq de. Ghaqkhav aqda ngaq-anr lavnar lar-eu mirnae, ngar aqyawf-anr saef-euq ma. Zaqguq ngaq-anr lavtanq lar-eu gar, ngar aqyawf-anr saef-euq ma. Gaqirnav-anr saef-euq tsawrhaq-aq, shifmyav byanni janrkhof naeq-eu gar yadaq-eu mae. Aerkhawf, Laqmaer-anr saef-euq tsawrhaq-aq, 77 myav byanni janrkhof naeq-eu gar yadaq taef-a. Seqtav hawr-eu Ernoq. Khoerngae, Aqdaq aqyawf-euq miqzaq naeq-aer parjawr taf ngae, aqyawf-euq miqzaq zaqyo tiq ghaq ciq-awr, Seqtav laer myanrnaeq-awr aer-eu, Miqyaer ngaq-anr Gaqirnav nae saef-euq Aqbeqlav-euq danzar gharduq aryoeq parbi naeqlaf-euq mae. Seqtav-euq o nae khawf, zaqyo tiq ghaq jawrle-awr, Ernoq laer myanrnaeq-euq mae. Khoerngae, tsawrhaqzaq ardanq bae-awr, Yaghoe Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr kur-euq mae.